Укх деношка Зязиков-Юртарча культура цӀагӀа хьалхара поэтически книжка презентаци еш яр. Цун автор вар Сапралнаькъан Микаил. Цун хьалхара йоазон болх бар из. 23 аьнна тиллар цо ший кхоллама цӀи. Из дувзаденна дар автор ше 23 шу тӀаузаш хиларца. Вай къаман культура оагӀув хьаийцача, доккха дакъа юкъедир ала йиш я йоазонхочо. Ший меттаца хувцабац цхьаккха къаман мотт. Из дика кхетадеш хиннав Микаил даим а. Ший мехкара дӀаваха, доазол арахьа яьккха ха цӀаккха а кӀаьд ца луш, немций мехка ваха со аьнна доацаш, вай мотт Ӏомабара тӀакхувш яьккхай цо. Из дар тахан вӀашагӀкхийттараш белгалдеш хиннар. Маьрша доагӀалда шо, Микаил вовзаш, везаш, цун байташ ешаш, лоархӀаш баьхка нах ба. Нагахьа санна цун байташ йийша йите, ешаргья оаш. Тахан аьттув ба, мах оттаргба, хьожам да цун фу карагӀдаьннад. Вай тахан доккха да вай. Немций мотт хов вай, французский мотт хов вай, китай мотт а хов, но вай доккха да вай вайнаьха мотт хов, гӀалгӀай мотт хов яхача, вай молодёжь дукхагӀа. Цу арахьа дӀаузадаьннараш хӀаьта а, шоай наьна мохк дӀабиллача мо хет сона, ер зӀамсаг, укх зӀамсаго дӀахьийхад, ше миччахьа вале ший наьна мотт езаш хилча, ший даь-хьа езаш хилча, ший нана езаш хилча, из мишта Ӏомаде йиш я, из мишта хоза хьаде йиш я. Хоза байташ яздаьд цо, аз бакъдар аьлча, сай от имени администрации аьлча, сайгара доккха баркал оал цунна. Массайтта шерашка ирс долаш вахар. Тхона дукха кхы байташ яздаь, кхы вӀашагӀкхийтта бахьанаш хургдолаш вахар хилар. Тхона дукха лаздаьккхар, бакъдар аьлча. Сага доккха деций, совгӀат денад аз цунна. Вай мотт ларбе безаш ба, вай наьна мотт ба, зӀамига долча хана денз царна вайна иллеш даьха мотт ба, беза мотт ба, кӀоарга мотт ба. ТӀаккха из вай боабеш хилча, укх дунен тӀара къам дӀадоал. Цудухьа аз тахан са дог гӀоздалар да гӀалгӀай меттала, вайнах меттала яздаь из книжка да, из доккха хӀама да, хӀана аьлча, из вай мотт ба, из вай тӀехьа йоагӀача тӀехьленна дӀабала безаш мотт ба. Царна дусаргда дола книжкаш да, байташ я. Цудухьа Микаила баркал ала дезаш бар са, Даьла раьза хилва цунна, Дала дукха воагӀалва. ГӀалгӀай мотт бувца а, беша а, шаьрбе а беза ше гӀалгӀа волчо. Ирс ца хилча, даргдацар, хӀана аьлча, даьхенцара безам совбоаккхаш хургвий вайх цхьаккха а, наьна мотт нагахьа санна вайна ховш ца хуле. Даьла раьза хилва тахан ер нах вӀашагӀтеха. Укх кӀаьнка дог хьастача, укх Тамарайна, укхунца болча болхлошта баркал ала лов сона. Даьла раьза хилва ахана. Микаилах тахан укх чу дукха дийцад. Сона сайна а тамашийна низ болаш, дог долаш, хьаькъал долаш, кӀоарга сакхетам болаш кӀаьнк ва ер Микаил. Тахан сона дага мел доагӀача хана, ер тайпара хоза гучаваьнна кӀаьнк сона дукха вайна вац. Тахан йоазонхо хила чӀоагӀа хала да. ХӀана аьлча, Даьла раьза воацаш дош юкъе дагӀа кхера веза, наха аргдолчох кхера веза, тӀайоагӀача тӀехьенна беркат шийгара дӀадоалийташ хила веза из йоазонхо. Аз айса из книжка кӀезига иштта деррига дийша, деша аьттув баьннабац, но из книжка хьабе деллачул тӀехьагӀа со дӀайолалуш, предисловиега Жамсари яздаьр, цох кхеттар аз, мел чӀоагӀа кӀоарга уйла йолаш, мел чӀоагӀа ший къам дезаш, ший мотт безаш, ший гӀалгӀай мехкага сатувсаш яьккхай цо ший яьккха ша. Цига ха. Тахан укхазара дӀаваха Германе вахар яхар, мел чӀоагӀа цига цу мел йоаккхача хана ший мотт дагабаьллаб цунна. Тахан укх чу яц цун нана, Дала йоахайойла хьо, Дала цу хьай воӀо елайойла хьо, Дала цун тӀехьено елайойла хьо, везан Даьла. Тахан доккха совгӀат да ер духьал, дийца варгвоацаш, дукха дувца дог доагӀа долаш, иззал тамашийна дика ше хьагучаваьлар укхо. Эггара хьалха цо арадоаккхаш я книжка, эрсий меттала даккха йиш йолаш ма варий из. Вале а, хӀаьта а ший меттала арадаккха низ кхаьчаб цун. Дала низ лулба хьона, Микаил. ХӀанз мо хьунар долаш, денал долаш, хьаькъал долаш, хьай къам дезаш, хьай мотт безаш, дӀаваха Дала аьттув лулба хьона, ватан. ГӀалгӀай мехка культурни кхоллама оагӀон долча дика-дикагӀа бола говзанчаш, шоай болх тӀехьа дикагӀа бола нах паччахьалкхен телерадиокомпане фусамера хьабаьннаб ала йиш йолаш я со. Из аз аьлча со харц ца хургьяц. ХӀаьта царех я са балха новкъост Батаньян Хьава. Микаила оазонех мах оттаеш, тха балха новкъосто Хьавас дош аттар. Тахан вай мел бувце а, гӀалгӀай мотт вай мехка дахаш хилча, вай вож гӀалгӀай хилча, хац сона яхар нийса дац, вайна дикагӀа сов болаш латт, тӀехьтӀа воагӀаш бола нахал вай байташ язъеш, шоай болх дикагӀа дӀахьош. Тхьовра санна, аз, сона санна деза укхазара араваьлча, кхы безаш бар из яха дош кӀезига юстара доаллаш да аьнна хет сона цу гӀулакха. ХӀаьта дӀатӀахьежача, арахьа ваьха хилча, тахан дукха йоацаш мара цӀавена ца хилча, укх кӀаьнка, укх зӀамсага, е Сапарнаькъан Микаила, е байташ, е книжка арахийцад аьлча, со сий иштта тӀахьежжа тешаргьяр, ну, цхьабакъда вайна гучаберза ер боккха кхоллам болх ба. Аз даькъе вувц из, цу наькъа, цу балхаца дӀахо йодача хана, цу тӀехьа Дала беркат доаккхалда вай массанена Микаила хьакъ. Баркал, Хьава. Микаила тахан иштта хьабаьхкача хьаьшаша шийгара совгӀат кийчдаьд, царех цаӀ хьо ва. Базоркина Белла. Цо дӀаоттадоал илли яздаьд Микаила кхолламах. Укх вӀашагӀкхетаре баьхка хиннача культура болхлоша, литератораша, журналисташа белгалдеш хиннар дар, хийрача мехка ваьха вале а, поэт ший мотт биц ца балар, ший къаман оагӀув хьалхатотташ из цига ваьха хилар. КӀаьдача оазаца ле, дац хьа Ӏоттабаккхараш дегта, мотт-наьна ма ала бакъе. Дешхетаме гӀо из лебича, са кхетаме йоазонаш ду, са Ӏехаме гӀо из тебича, зираг а хила Ӏехо. Язде дешаш гӀалгӀай меттала, хараш да сона кӀоарга хьай. ДешаргӀа деша хьай меттала, де йоазув гӀалгӀашка дай. Сапралнаькъан Микаил, «Мехктаза йоазонхо». Йоазонхо йоазув бе вела, наьна мотт Ӏирбе вахав, ши гӀалгӀай ферта тӀакхела, уйла дукха еш из иллав. ХозагӀа доадеш, Ӏайде волаш, леденад унзарагӀа, зем баьккхар цу наха оалаш, мехктаза лур дикагӀа. ХьагӀло цига хьо цу наха, йоахаре дувцаргда хьох, наьна мотт Ӏирбе духьа ваха, эшац хьона, Ӏовдал йоах. Йоазонхо йоазув кӀаьдъелла, наьна мотт бицбе вахав, ши дега тӀа откъам тӀатилла, мехктаза волаш ваьхав. Сапралнаькъан Микаил. Вац хьона хьо, вац хьона хьо, оазанчо, хьатӀадовзаш веце, уйла хьахадалаш хац вужери. Вац хьона хьо, оазанчо, хьо мотт бовзаш веце, дунен чу хьаькъала даим хиннабе. Вац хьона хьо, оазонхо, хьо яздеш веце, мукъазлен мотт ирбеш хьай. Вац хьона хьо, доазонхо, гӀуй вордеш веце, хердалаш хилча хьа со ма тай. Вац хьона хьо, гӀаттамхо, орц доаккхаш веце, хьа беса оаз хезац халкъа. Вац хьона хьо, Ӏаламхо, Ӏалам зувш веце, дийнатах хьо хеташ вац къа. Вац хьона хьо, Ӏадамхо, Адам хьо деце, адамий мотт бу цӀенваьллац, хьогйоагӀа турпалхо. Тора агӀа хьа деце, цу тораца Ӏа фос йоаккхаргьяц. Уйлаш. Сага зӀамига дола сурталгаш. Сурташ. Заман говза йола кечалгаш. Адам. Дунен тӀа лелаш дола зунгатилг. Зунгат. Соцанза болх беш дола дийнатилг. Микаила, са дег чура хьо совцабаккха йола со. Берригаш дийца са, ираз хилда хьа. Кулгаш дийца са, беркат хилда хьа. Дог дийца са, дикадар хилда хьа. Дег ма латтар, кхоачаш хилда хьа. Ай хьона, валлахӀи, укх дунен тӀа мел дола рузкъа хьадалча, иззал тоам хургбацар сона тахан цу бераша дийша дешаш дий, хӀанз уж хьахезаш миссел. ХӀана тахан уйла хийцанай вай, нигат хийцанай вай, хайнад вайна, вай наьна меттала из боацаш, из ца бувцаш, укх дунен тӀа дӀахо йодача хана вай баха йиш йоацар. Вот из массараш вай кхетадой, вай мотт дӀабоалаш латте, исчезает яхар дий, дош дац шоана из. ХӀана аьлча, вай кхетар, из хет сона эггара дикагӀа. Доккхал де дезац, кхыча къаман мотт ховр аьнна, доккхал де деза ший мотт ховрах, ший мотт безарах, ший мотт боча а болаш лелабарах. Хьажал, укх зӀамига сага, цун наьна эггара хозагӀа йола оагӀув сона малагӀа хет аьлча, вай юташ йолча просвещённой Европе доккхар ма хетий вайна, уж мишта бах, уж мишта лел из. Хиннай со Европе, Америке хиннай. ВаллахӀи, де, ший цӀагӀа валар, ший вахача моттигел дикагӀа моттиг яц шоана. Сона дукха яха яц, уж дукха яха еце, бутт баха безар, цхьацца моттигаш нийсъеннай. Хьай къаман юкъе вахарал дий, хьай къаман юкъе хьо лелар дий, а хьай къаман беш бола пайда эггара дикагӀа из ба. Микаила баркал ала лов, цун нанна баркал ала лов, цу гаьнача мехка кхыча къаман наха юкъе вагӀаш а, цар дикагӀа йола культура хьаийцад цар, мотт Ӏомабаьб цо. Английски мотт Ӏомабаьб, эшаш ба из тахан, эрсий мотт хов из вай, паччахьалкхен мотт ба, ший гӀалгӀай мотт хов цунна. ТӀаккха со цецъяьккхар кхы цхьаькха фу дар аьлча, ше ва а вена, тхо журналисташ, тхо лаьра а лаьра, гӀалгӀай меттала е пригласительно оалий вай укхунах, тхо укхаза хьадехаш, хоза наьна меттала, хӀара дош хоза бочадоаккхаш, из наьна меттала хоза яздаь, хьавенача зӀамига сага сий ца деш аьр, эхь дар. Цудухьа хьа а даьхкад тхо укхаза. Укх книжкага хьажай со. Бакъдар аьлча, хӀанз хӀаране тахан ер книжка шоай кӀардеча, боккъала а, укх чулоацама Ӏобешлаш. Укх чулоацамах ховргда, мел мотт безаш, мел из мотт, из цхьа Дала цунна денна дакъа да шоана, сога хаьттача, хӀана аьлча, дуккхача хана денз цхьа болх беш йолаш я хӀанз хьавайна а хов, со а я хӀанз Маринас гӀалгӀай меттала. Ха дӀа мел йода дукха гӀалгӀай меттала болх бе дог доагӀа са, эрсий меттала яздечул а. Е тайпара дешаш лаха, хоза дош язде со эттача, фольклорага хьажа еза са, фольклор деш аз, массаза сайца леладу аз из. Цудухьа, Микаил, е хьайна Дала денна дакъа дий, дӀахо хьолахь. ГӀалгӀай меттаца болх беш, гӀалгӀай метта, мотт дегӀабоалабеш, безабалийташ. Аз цхьаькха а аргдар, хӀанз Харшагулгаев Ӏала вайна юкъе вац из, Дала къахетам болба цунах, эггара хьалха цун йоазонаш арадаьннача хана цо ший ши книжка делар сона. Делахь, ма хала да ер деша аьле, кӀезига дий, юха соцаш, деша а дешаш, Ӏо а дохкаш, цхьа ха яьккхар аз. ТӀаккха бӀаргадайра сона газета тӀара са цӀен-дас хьаяздаь, дукха цо хьалха Сердолда ара мел хийца хьаяздаь, газеташ хьадоахаш, цу юкъера дадаш. Ер тӀа дац йиш яц аьнна аз дийшача, кхета веза цунах. Хоза хьа наьна мотт ба из, хоза кӀоарга маӀан долаш ба из, хоза чулоацам болаш ба из. Цудухьа хӀанз Харшагулгаев Ӏалийца цун никъ дӀахо хьаболаш ва аьнна хет сона ший йоазонца, меттаца Сапралиев Микаил. Аьцциг ма аьнна, ма хеталда хьона, Аьттув хилийта гуш хьоаде деза, цу байнача седкъах дош хетац сона, рузкъа ца дахийта, никъ лорабе беза. Ӏа лораелахь, вай хургйола сайре, зоахалол хьоадоц цкъа эздийча наха, хьо вахача я хьона безама гӀайре, хьо къарале отте, бовргба хьа мах. Ма хьежа, зехьа миноташ йоаеш, уж гулъеча царех шераш хургда. Безама седкъе хургва хьо Ӏоадеш, цар кулгаш хьа хийла дог дергда. Дов яйна бийса яхалургья хьона, оакхаре узам бергба шоай бирс. Цу яйнача товнах дош хетац сона, йоагӀаргья ха хувцаш ший гӀирс. Баркал. Геттара хиннаваьнна, кӀоаргваьнна йоазонхочун вӀаштӀехьадоалаш дола хӀама Микаила вӀаштӀехьадаьннар аргда аз майрра, хӀана аьлча цун цаӀ а, шиъ а байт Ӏайийшача ала йиш йолаш да из. Ер книжка тӀа хьадийлача, ер наьнах хетадаь, нана укхо мел сий ду, цу наьна дозалах укхо мишта йоах, цунах дешаш дешаргда аз. Дийна хила, нана. Хьо я са орал, хьамсара нана. Хьа духьа ваьхархи хьанзалца со. Йоацаш хье, Ӏа ма виталва кхоана. Аз доахап хьанз, я нана, хьо. Ма дита дог хьай, ондало йоацаш. Наькъа тӀа ваккха а сиха ма ле со. Дац дунен тӀа сона могаргдоацаш, дехар мара алха, дийна хила хьо. Везача АллахӀо, Микаил, цу хьай наьна во Дала бӀаргадойталда хьона. Сона шоана массанена баркал ала лов тахан, Микаил лаьрхӀа хьадаьккха цун оагӀув хьаллацара. Шоана сагӀа хилда, баркал хилда шун. Ираз долаш даха шо массане, Дала мукъа лолда, цхьанне вай мехка хата. Баркал. Баркал шоана массанена хьадахкара, оаха хьадахка вӀаштӀехьадаьлара, шоай ха йоайара со бахьан долаш. Даьла раьза хилва шоана. Сапралнаькъан Микаила язъяьча байтах дилла илли дӀаоалаш, самукъадаьлар гулбеннарий. Ший тайпара кӀоарга чулагӀа ца болаш язду поэта. ХӀара дош хӀана дац аьнна, ший маӀан долаш да. Ший даьхен сий хьалхарча аргӀе оттадеш, гӀалгӀай къаман эздел, яхь, Ӏадаташ, мотт лорабеш къахьегаш хьавенав Сапралиев Микаил. Цудухьа иштта лакха мах оттабар цун кхоллама. Вай къаман ганз из хилар да укхаза лораде латтар. Йоазонхо дӀахо соцабе лаьрхӀа вац ше дӀаболабаь кхоллама болх. Ше лаьрхӀачунга кхача Дала аьттув боаккхалба цун.